Selamat pagi kaban. Kami duai ni Tanil pagi tu kaban eh matah changkuk kami duai laban customer kami duai udah bisi minta anjung ke changkuk. Nya alai kami duai pagi tu berumban kaban eh. Hari tu mendung kaban bila bila labuh ujan tu ka ujan rupa tu. Nya alai kami duai diatu benung. Menung ba kebun matah changkuk tu kaban. Ya, nya pengawa pagi tu kaban. Terima kasih kita ti bisi meda video aku tu. Terima kasih. Panjai changkuk. Terantang agi nah. Nya bedau bah tanah. Bisi bisi buah nana lagi bedua tiga igi bisi. Minggu siti nyin ila baru nyu tuai agi nana. Tapi udah dua tiga igi sik tuai ka. Nya nyu tuai ka ko tu. Ambi magang tu. Tangkup manis tu. Ooh. Nama tu Besai. Dua perkah lagi. Ti bedau dep buka. Perkah tu bedau meh.